Иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайы, уыдоны фиддонтӕй уӕлдай ма, цы схардз кодтой, уыцы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ байуардзысты цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанийы уӕнгтӕн дӕр. Депутаттӕ рахастой уынаффӕ, йӕ бартӕ чи не ххӕст кӕны, уыцы арӕзтадон компанитӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ Паддзахадон Думӕмӕ бахастой сӕрмагонд закъоны проект. Хъӕппӕрис разынд Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмӕ профилон комитеты разамонджытӕм. Сӕрмагонд гӕххӕтты фӕнысан кодтой, иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайы, уыдоны бартӕ бахъахъхъӕнын. Хӕрдзтӕ бахӕс кӕндзысты цӕрджыты бартӕ хъахъхъӕнӕн фонды ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Компенсаци райсыны бар уыдзӕн иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады 2010-ӕм фыццӕгӕм июльмӕ чи фӕзынд, уыдонӕн. Экспертты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ абон уыцы цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанитӕ сты 260. Ӕрдӕгарӕзтӕй зайынц иу ӕмӕ ӕрдӕг милуан квадратон метры. Уыдонӕй 132 цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанийы банымадтой банкротыл. Уыимӕ ма компаниты фылдӕр хаймӕ ныртӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фаг нӕй, цӕмӕй арӕзтад кӕронмӕ ахӕццӕ кӕной. Ӕдӕппӕтӕй ӕрдӕгкондӕй чи лӕууы, уыцы объектты иумӕйаг фӕзуат Уӕрӕсейы у 305 мин квадратон метры. Цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанийы уӕнгтӕ сты 6000 адӕймаджы.